Walikiwa, aski urukipan, jikxatastanwa akaxa parroquia Sagrado Corazón de Jesús de Patacamaya uksa tuqina. Monseñor Pascual Limachi, obispo de la prelatura de Corocoro, jupampi aruskipt'añäni, kunjams jupanakaxa amuykipt'apacha, akaxa jutiri maratakisa, kun amtäwinakampis jupanakaxa nayrar sarantapachani, kunaks qhanañcht'arakistani, jupampi arunt'asiñäni. Aski jayp'ukipan, Monseñor Pascual Limachi. Aski jayp'ukipan kullaka, wakisiwa arunt'asiña taqi jilanakampi, kullakanakampi, khitinakasa aksa radio uksa tuqit ist'ukt'apxistu, televisión uksas uñt'apxistu, jupanakar arunt'añäni, Tatitun munasiñapxaru. Chiqas wakisiw qhanañcht'aña, kunaraykutix aka urunakaxa prelatura de Corocoro uksansti, walja jilanak kullakanakawa, agentes de pastoral, ukhama sutini, tant'asiwayapxtana mä jach'a planificación amtasina, aka kimsa marataki, 2024 a 2026. Tatituna munasiñapampi, Tatituna amtäwiparjama, Iglesia Católica sarantaskañapataki, kunjamatixa Papa Francisco sapxistu, jiwasanakax jichhaxa machaq jakäwin sartsna ukhamawa, Iglesia sinodal uksana sañ muni, jiwasanakax mä wawar tukt'asina, juntukiw sarantapxañäni, Tatitun ch'amapampi, maynit maynikama wayt'asisina, maynit maynikama aruskipt'asina, parlt'asina, ist'asisina, juk'ampis ist'asiripxañäni, jinchunakaw aksan jist'artañapa, maynir maynir ist'añataki ukhamata juntun juntuni, Tatitun markapax nayrar sartañapataki. Kunalaykutixa wali llakinakaw yatisiraki, uñjawayapxaraktan aksa tuqinsti, kunalaykutixa Tatitur iyawsiri jilanak kullakanakaxa juk'arukiw tukuskasmachi, ukaw wali llakiraki, kunalaykutixa jaqix janis Diosar munxaspa ukhamäxiwa, kunalaykutixa janiw misar asistxapxiti, janirakiw grupo de fe uksan sarantxapxiti, kunalaykutixa iglesianakasa, comunidadanakansa ch'usarjamaw tukuski. Mä uruw nayax jiskt'askayäta, kawkinkarak uka hermanos católicos, yaqhipa sapxiw, khä yaqha iglesiankxapxiw, uksaru sarxapxi. Jiskt'äwix kunatrak ukham pasxpacha, taqinisa amuyt'atäskiw, uksa tuqit kunatrak ukham pasaski. Kunats uka jilanakasti jaytawayxapxi Tatitun iglesiaparu. Ukaw wali jach'a llaki, janiw nanakatakix, khitinakatix iglesia irpapta ukatak, sino pachpa Tatitutakiwa llaki ukaxa, porque Tatitux siwa, mä iglesiaki utjpan. Es decir, mä iglesiawa Jesucristo utt'away, mayaki, janiw paya. Uka iglesia taypiwa taqi jaqinakas qhispipxañasa. Ukatakiw Jesucristo utt'ayasiway uka iglesia, pero jichha tiempot uñjaptana walja iglesianaka. Kawkitrak uka iglesianakas mistpacha. Qhanarunxa taqi jaqinakan fundataw, porque Jesucristo utt'ayasiwayixiw mä iglesia khaysa 2000 mara, ¿no? Hace 2000 años Jesucristo ha fundado su iglesia. Taqiniw ukankapxañasa. Pero jichha tiempon janiw taqinïxapxit, sino yaqhipanaka mistsuwayxapxiwa. Pero paciencia, waliw irnaqañ utji, waliw lup'iñ utji, waliwa parlakipt'añ utji, taqinimpi ukhamata Tatitun markapax nayrar sarantañapataki. Ukhama amtäwinakaw sarataski aka tiemponxa, aka urunakan waliw aruskipt'ayapxi jilanak kullakanakaxa, uksa tuqina, iglesia sinodal, iglesia en comunión, iglesia participativa, iglesia en misión, sasina. Walikiwa, ukhamatapuniwa akaxa obispo de la prelatura de Corocoro, Monseñor Pascual Limachi, jupaxa arxayt'apxarakistu, ukhamasti aka arunakasti chuymsa arxtayarakpan jilat kullakanakarusa, ukhamasti uka arunakarjamasa sarnaqt'apxarakiñän taqinisa, ukhamasti jikisiñkamakipan, Monseñor Pascual Limachi. Wali kullaka, askipan, askipan, Tatitun bendecit'apan, taqi jilanak kullakanaka, taqinir Dios Awkix bendecispin. Juk'ampis kusisiñaski uka urunakan, kunalaykutixa aguacerux purxatt'awayiwa, wali llakitänwa, wañkataskänwa pachanaka, jichha purxatt'awayi ukaw kusisiña, ukatwa Tatitur yuspagart'añäni.